Jo, do wiere mer erëm nees bei Mario vs. Donkey Kong. Mir sinn an der Welt 2 Plus ukomm. Deens mer lescht Kéier hei jo wierklech easy peasy alles an engem Part gemaach krut hunn, hu mer och haut erëm d'Zil am Donkey Kong Dschungel Plus, nennt een dat mëttlerweil, dann do déi 6 Level plus de Boss Fight ze maache mat eisem Mario an mëttlerweil en neie Buddy, de Mini Mario mat engem Schlëssel, dee ronderëm leeft. Äh, gi mer direkt eran, gi ech soen. Äh, muss wierklech soen, lech huet dat wierklech gefall gehat. Déi Levele komme wierklech wéi un äh, Mini Mario and Friends, d'Amiibo-Versioun ero, soen ech ganz éierlech. An ech hoffen einfach, datt mer dann haut och sou glimpflech do derduerch kommen. Et ass, wéi een dat sou schéin nennt, Postgame, wat mer hei hunn. Ähm, sinn da schon bëssen méi do ze maachen. Ech géif och dës gesoen. Lo sou kucken, deen do muss mer direkt mathuelen, de Kolleg hei. Hie bleift hei uewen an hie geet einfach schon zwee Kaddoe sichen. Dat ass Postgame souzesoen, wat mer grad hei nach spillen. Nee, net de, net eisen Ubidder vun, vum Internet. Klengen Joke niewebäi, ech kréien och. Méi séieren Internet hei am Duerf. D'Insider wësse wou ech wunnen. Fun Fact, well do elo méi e bekannten Här wunne kënnt. Ech kucke just ob ech hei kann. Bleift hie elo drënnen? Okay, well dee gewëssen Här elo hei nach wunne kënnt, gëtt elo Glasfaser bei eis geluecht. Fannen ech scho witzeg. Geet dat do elo duer? Dat geet duer. War ganz knapp. So, geht dat do dann och nach duer? Ja. Dat war schon e bëssen méi kniffleg. Also do mierken ech schon wierklech, dat Level schon méi schwiereg gëtt. Mee äh, an Zukunft brauch ech vläit keen ähm, Handy-Hotspot méi, dat mer vläit Glasfaser kréien hei am Haus. Äh, muss alt denken, déi ganz Architektur vum Haus ass schon äh, 1990 gouf dat Haus hei gebaut, wou een dran haust. An am Bësch ass Bambusleitung. Jo, dat heescht och Bambu, dee ganzen Dénges, dee mer hei nach hunn. Holzleitung made in in Luxembourg. Also muss net wäit goe fir am fir am Bësch eben dann och eng Bambusleitung ze hunn. Ech hoffen awer, dat der besser Leitung hutt fir d'Videoen ze kucken, sief et op Twitch oder sief et op Youtube. Den éischte Level ass gepackt, dat dat innerhalb vun zwou Minutten. Wäerten déi Parts hei bëssen nach méi ruckezucki maachen. Thememéisseg hu mer net méi all ze vill. Kann natierlech sech bësse Gedanke maachen iwwer déi Switch 2, mee ech sinn éierlech mat iech, ech loossen déi déi Thematik sinn. Ass den einfach Grond, ech si kee Kolleg dovunner fir fir do groussaarteg mech do unzepassen un d'Leit déi bësse Clickbaite ginn. Ech mengen dat do war et schonn, dat mer einfach elo hei mussen, jo. Hei einfach dat Kaddo siche ginn. Dat war et da schon. So, just gucken, dat hie hei matkënnt. Ganz simpel Level dat da wierklech. Du muss halt just gucken, déi Géigner direkt ze écartéieren. Well ech hunn dunn et Nilpferds Happy Hippo, hu mer se deemools och genannt. Ech weess net méi, ob Happy Hippos haut nach ziess ginn. Ech mengen net. Dat war fréier esou Schneekereien aus der Kandheet och. D'Insider wëssen och do Bescheed. Nonchack-Killis vläit, falls et déi ginn, muss ech eng Kéier beim Geschäft méi oppassen. Sou, Welt Nummer 3, respektiv Level Nummer 3 awer eben am Dschungel. Jo, esou en Donkey Kong natierlech fir eng nei Konsol wär och mol schéin, well do si mer och bëssen gedamaged aktuell wat Remakes ugeet. An hei schéngt wierklech simpel ze sinn, ech ginn einfach meng Saache lo hei sichen. Voilà, méi ass et lo aktuell net. Ja, seet en an et geet op d'Schnëss. E gesplécktene Level am Sënn vun ech muss einfach meng Gimmicks hei siche goen. Dës Knop besser gemeet. Ech mengen dat do war et schonn. So hie bleift elo. Meng Fro kënnt elo mat fir den do Kaddo sichen ze goen. Ja dat kritt en hin. Da kënnt noch hei erof. Da muss ech just wahrscheinlech Faass siche goen. Mee da beméit dat awer wann een d'Level esou séier duerchspillt an duerchrusht. Dat ass cool, dat ass ok. Ech hoffen net dat ech platt maachen. Elo misst er opkommen. Voilà. Mee ech spille leider d'Level esou schnell well mer einfach am Spill dra sinn. Ech hunn och de ganze Summer eben déi déi Speedrun-Modussen do gemeet. Bëssen op déi erop. An dofir geet alles méi rucki zucki. Natierlech d'Levelen hunn och bëssen de Problem, et si wierklech Levelen, déi si just déi een Deel just nach hunn. Dat fannen ech e bësse schued, hätt och kënne erëm esou zwee Deeler abauen, wéi mer dat d'ganz Spill laang haten. Mee wéi seet den Erik ëmmer esou schéin, dat nennt ee Postgame, dat hei, dat ass eben esou e kleng Gimmick dobäi. A mir hunn eben eng, zwou nei Welten och dobäi, wou da vläicht puer nei Levels, puer nei Gimmicks agebaut si fir dann eben dat Ganzt ze vervollstännegen. Sou, den Kackvillchen nennt ech mol einfach, ass och natierlech erëm mat vun der Partie. Do freet ech mech scho guer net. Bin gespannt wéi dat elo elo soll funktionéieren. Also net wéi mer dat do sollen handhaben. Gi mol einfach dat dote maachen. An dann hei och nach deen do Kaddo sichen. Et schéngt momentan him dënnen Wurscht ze sinn. Mä dat war et Level schonn. Also da muss de just eens hunn oppassen net bei de Villchen ze kommen an hues d'Level gepackt. Ähm, dat traureg ass, ech spillen dat Ganzt hei blind an Et ass net vill Erausfuerderung dat. Ech fannen et bësse schued, dat dat einfach esou am Fong nach 50 Prozent, oder komm mir soen einfach 40 Prozent vum Spill nach soll ausmaachen, wat een ebe fir 40, 60 Euro an deem Beräich kaf huet. Kréien awer elo wéinst nach en One-Up. Si gespannt, ob mer do net bei 99 vläit Schluss sinn. Ech hunn eescht d'Gefill uewen do Dass bäi d'Stären aus 0,75 a bäi d'Liewen geet et net iwwer 99 vläit. Ob mer dat nach hikréien am Let's Play, si gespaant. Mee bon, maachen et hei net ze vill d'Schnëss grouss a perno hu mer nach just nach 9 3 Liewen. An dat hei wierklech am Zweespillermodus, puh, also ech wëll net wëssen, wéi séier s de dann, wéi séier s de dann alles ofgeschloss solls hunn. Sou, deen hu mer da mol och hei geholl. Dann hu mer de Schlëssel. Voilà, méi ass et hei net. Also, dann gesi mer elo, ob et iwwer 99 geet oder net. Elo de ganz Moment awer vläicht eppes am Spill entdeckt. Voilà, 99 ass d'Nummer erausfonnt. Weess net, ob soss nach vill YouTuber dat Iergendwéi krut ech gi geckeg. Nintendo huet do verbockt fir fir eben virun ze maachen, wat dat ugeet. An jo okay, ech muss grad schmunzelen, 99 ass d'Limit mat de Liewe. Gouf et natierlech schonn ëmmer erëm, fir dat mer déi och on Stream hei hikréien. Natierlech hunn mer e bësse erëm gefarmt iwwer déi lescht Joeren. Quatsch, iwwer déi lescht Wochen a Méint wollt ech soen. Ech hunn iwwer laang e bëssen ausserhalb vum Let's Play eben déi al Levele souzesoe gespillt hunn. So, hei muss ech da lo. Okay, gutt, dass du mech gerett hues. Mee lo muss ech hei kucken, wierklech méi clever schonn ze spillen. Äh, nee, déi 99er Zeen, déi kickt grad richteg. Hei muss ech lo schonn just. Nee, da komm ech net klar mat de Picken. Lo muss ech hei schonn ofwaarden e bëssen. Ier dann dat hien virun getrëppelt ass. Dat mer lo kënnen dohinner rushen. Lo géif ech hei eben och kuerz laueren, well d'Zil ass et ëmmer d'Géigneren ze écartéieren, esou fir dat dat mäi klenge Kolleg hei, de klenge Mini-Mario och iwwerlieft. Do kommen ech hei nemmi erof, oder wéi? Ah nee, dach, hei kommen ech erof. Dat do ass schon... Also ech hätt net gemengt, datt deen do hikéint, sinn ech ganz éierlech. Egal. Ech kuerz ofwaarden. Heen ass och genial, hee spréngt einfach driwwer. Weess net, ob et sou geduecht war. Ja, do war definitiv net sou geduecht, si mer erëm eng Kéier bei 98. Äh, cool Level awer wierklech äh, méi kniffleg, wéi ech geduecht hat. Sou, da Level mäi Kolleg. Da waarde mer jo fir einfach de Wee sécher fräi ze maachen, nämlech elo eng Kéier den Apel oder eng Promo, wéi een dat nennt, oder eng eng Kiischt, mengt misst en Apel awer gewiescht sinn, a fort domat. Mä awer och dës gefält richteg. Ah, do war en ze greedy, mäi Kolleg. Also ass bësse schued, dass deen net steiere kanns, mä am Two-Player-Modus froen ech mer wierklech, stellen ech mer d'Fro, wéi dat do soll alles ausgesinn. Wéi da, ob se da wierklech nach en Toad dobäi hues, dann ass er, oder ob do vläit méi schwéier mol eng Kéier gëtt, am Sënn vun dat een zwee, äh, dat zwee, zwou Persounen eben zwee äh, Schlëssele musse siche goen. Denke schonn. Ach, dat do ass dann och tricky, do musse mer waarden. Do verléiere mer elo Zäit, mee wann ech kucken, mir si réischt bei 10 Minutten och ëm 3, hu mer all d'Zäit vun der Welt. Ech gi grad bësse meng meng eege Guideline Guidelines hei op. Am Sënn vun ech war net dat wat ech och elo ëmmer So ech probéiere elo. Ach, ich, ich springt ëmmer do an déi schäiss Mëtt, dat ass guer net gutt. Äh, muss mer do elo eng aner afale loossen, wat den Timing ugeet. Esou gees de dann äh, dichteg deng 99 Liewen och emol erëm ver verbocken. Fir einfach mol elo hei an deem Level da verhänkt ze dann ech mengen och net gëtt kee One up. De schwéierste Level oh Gott. Ass net einfach dat do muss ech loossen. Äh, d'kleng Schnappier si gutt ënnerwee. Auch erëm knapp dat do also. Si mol gespannt wéi vum sich mei Berg na dat ass wierklech op de Level. Hei ass wierklech déi schwéier Passage. Sou elo hu mer et geléist. Ginn ech an der Zäit de Cadeau erop sichen. Esou. Hei eben elo erëm heen, heen hannert mech kréien an mol waarde bis dat do de Géigner ënnert menge Féiss da souzesoe steet. An dann denken ech, ja elo ass de Moment esou e Problem léist, mä dat ass awer wierklech och eng Sekonnegeschicht, well deemno wéi ass den Minimar esouguer nach méi séier am Eroffalen, natierlech net op manner Gewiicht wéi mir, mä dat do ass ich bis elo de schwéierste Level gewiescht, well mer do einfach ëm Timing an Feinmotorik-Problematik hunn, fir do ze laang waarden an d'Gedold eis feelt am Spill. Mee awer e gudde Level, scho lénks war witzeg iwwerhaapt do ze kucken, lénks do ze sprangen, hat ech ee Moment scho bal net gecheckt wéi dat do erof geet lénks. Ech ka mer virstellen, datt vill Leit och dat net direkt entdeckt haten. An da kucke mer mat den Happy Hippos hei nach e bëssen eens ze ginn. Also mir hu vill Liewen hei verluer, muss ech wierklech soen. Mir hunn och en plus nach 10 opgedäift gehat, mee Mir hu mat 90 genuch Sputt an ech menge wierklech, dat ass elo e Let's Play Moment, wou ech guer net muss viraus viraus vill muss grinde goen. Ech si mol eng Kéier clever an ech gesinn deen hei uewe muss mer soss guer net hin am Normalfall. Ginn dat einfach erof sichen. Ech hoffe lo just, voilà, ech kommen do nach erof. Kann ech hie lo siche goen? So, mein Ziel wäre et eben elo, datt hien Ech muss iwwerleeën, wat ass d'Zil? Dat do wär elo vläicht e Klemm ënner driwwer dierf. Okay, hie geet hie geet de Cadeau sichen. Dat war am Fong net mäin Zil, mee dann huele mer dat mat. So. Guck nech. So, do. Ne, kannst du erof. Komm erof, Kolleg. Ähm. War net gewollt. So, ass dat do dann gutt? So. Iergendwéi net. Mir mussen awer do de grénge Schalter. Gréng gëtt mol kee Gréng do, dat war ganz ganz klar. Mee hie klëmmt do erop. Ne? Ech komme net do erop. Also mir hunn e Problem. Quatsch, mir hu kee Problem. Muss einfach lo d'Rhinozeros als äh Gott, hues du mer grad beim Häerz war da spréngt deen esou liewensmidd do op dat Nil op den Happy Hippo gell? Dat war d'Schwieregkeet an wow, do ass mer elo d'Häerz bal stoe bliwwen, da wär do an de Fräidoud bal gerannt, mee do schéngt en awer esou gutt programméiert ze sinn, fir dann net an den Doud ze sprangen. Ok, mir hunn awer elo innerhalb vun enger Véierelstënnche plus minus déi 6 Level erëm gemeeschtert a kucken eis eben elo un, wat de Bossfight hei am Dschungel ze soen huet. A wann ech dat do scho sou gesinn, kann ech mer gutt virstellen, datt mer erëm mat de Liane mussen een ënnen treffen. Dat hat mer deemools am Let's Play Part Nummer 3, respektiv dat misst jo scho 4 da gewiescht sinn. Hei ass guer kee Minimar erëm dobäi. Dat bis mer eng deemools gutt hikrut, wann ech bestëmmt net ganz aus der Einfach hei oflaueren. Okay, ja, nee, do sinn och déi Picken eng Schnei, déi hat man lech kënnen net. Ja, awer dat ass och eng, also de Level hei soll och éierlech ass eng Saach vu Chance. Do geséit der awer och wat Chance eben ass. Da verléiere mer do d'Liewe, well en schéisst awer e bësse méi ronderëm. Mee et ass iech si maachen, mussen eis do besser uleeën. Haten deemools vläicht och Chance fir dee sou séier ze finishen. Bleiwe mer einfach hei dës Kéier. Also spillt e bësse méi sécher, wéi dat dat Schéinst um Ganzen ass. Voilà. Dat Schéinst um Ganzen ass wierklech dat do. Wow, do geet. Also wa mer do getraff gi stierwe mer quasi. Dat ass schonn en coole Level, deen se do agebaut hunn. Mee d'Schwieregkeet ass wierklech fir eng Gedold hei ze hunn. Ech weess scho bësse wéi dat Ganzt och funktionéiere wäert. Voilà, do hu mer scho direkt den zweeten Hit gemeet. Elo einfach ofwaarden, wou hien. Kënne mer hei iwwerhaapt nach bleiwen? Kënne mer, ja. Bëssen ofwaarden, bis dee ganzen Zuch do fort ass. Voilà. All Moment hikrut, tiptop. Also et ass lucky dat Ganzt, wéi heen uewen, wéi heen ënne, pardon, hin an hier sou rotéiert, dann ja. An dat wär den éischte Part, meng Dammen a meng Hären, léif Gameren a Gamer Schrägstrich innen oder Stärchen, wéi se dat an Däitschland soen, mam Genderen. Mir hunn et gepackt, déi éischt Kéier ënner 20 Minutten ze bleiwen. Den Dschungel läit mer da wéi et ausgesäit, hat natierlech och e puer Douder. Déi Levele si kuerz a knackeg, dat dat wierklech ganz rucki zucki geet. Ech sinn natierlech gespaant wéi et elo viru geet am Let's Play. Ka mir awer virstellen, datt mer vläicht heiansdo en Part iwwer eng hallef Stonn oder eng 40 Minutten, zemools wa lo d'Flamen och hei an d'Spill mat erakommen, dann nächste Mëttwoch op Youtube erëm den Flamgipfel Plus nenne mer dann dat hei um Youtube Channel an och um Stream sinn ech haut fäerdeg. Ech maachen Daily Welt fir besser och mat der Videoproduktioun virun ze kommen. Dat war et dës Kéier. Soen ech Merci fir d'Nokucken. Mir bleiwen nach 20 Minutten, mir landen wieder erëm bis nächst Woch. Ciao ciao.